Babaua jo urang panyisiak, awak pamaham. Nah, itu kecek apak Buya Hamka tu. Ya kan? Duduak awak jo urang manggaleh minyak harum. Harum, Pak? Ha, kaum muslimin, dengan siapa engkau duduk? Itu kata Nabi. Duduak sajo caliak kawan untuak tampek duduak tu nan ka bisa mambawa ka nan baiak. Kalau duduak jo induak-induak nan mambukak aurat, ya kan? Para jamaah yang terhormat, awak tapangaruah tu. Pangaruah mancaliak aurat. Semoga semua kita dengan selalu berzikir kepada Allah, memuji kebesaran Beliau, dan rasanya dengan amal yang kita lakukan, nikmat yang telah kita terima dari Allah, ada mungkin yang telah 80 tahun, 70 tahun, tidak sebanding pengabdian kita dengan nikmat Allah. Namun kita berharap kepada Allah agar kita semua diselamatkan dari panasnya api neraka. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ucapan itu dari Allah dan malaikat dibedakan dengan nabi yang 24. Nabi yang 24 itu diajarkan semenjak didikan subuh saya dulu, Nabi Adam alaihissalam, sampai kepada Nabi Isa alaihissalam. Tapi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak saja bacaannya yang berubah, Allah yang menciptakan Nabi itu juga berselawat kepada Nabi. Supaya manusia ini lebih yakin, salawat Allah dan malaikat kepada Nabi itu, itu diturunkan sebagai ayat Quran. Sebagian masjid sekarang masih ada, setiap akan azan, ini dibacanya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Barunyo bituan tangannyo kamari. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apalah artinya salawat kita, sedangkan Allah yang menciptakan Nabi juga berselawat? Jadi, kalau orang ndak mau berselawat kepada Rasulullah, berarti dia menantang Allah. Dan itu tidak akan mungkin dilakukan oleh manusia yang lemah, menantang Khalik yang menciptakannya. Jadi, sesuai jo ayat nan kito baco tadi, Al-Baqarah ayat 257, kaum muslimin, tetaplah kita jadikan Allah yang jadi pimpinan kita. Secara mutlak ini, kalau di dunia ini ada namanya khalifah untuk menyampaikan sebagai penyampaian Allah kepada umat banyak. Tapi secara mutlak yang jadi pemimpin itu Allah. Coba kita perhatikan ayat ini. Ibu-ibu dan bapak-bapak, Allahu waliyu. Ha. Allah itu wali, pemimpin. Allahu waliyul ladzina amanu. Jadi, orang yang beriman, walinya Allah. Tapi kalau Bapak teruskan baca ayat tadi, "Walladzina kafaru," dan orang-orang yang kafir, "auliya'uhumut taghut." Apa bedanya wali dengan aulia? Kalau Bapak sekolah di pesantren, tapi kalau di SMP, ndak ado pelajari ko doh. Ya kan? Wali satu, mufrad. Aulia jamak. Kenapa begitu kalimatnya? Daulu bana Al-Quran ko jolong turun, Pak. Jan lai barihnyo nan ka ado, titiak-titiaknyo sajo ndak ado. Ya kan? Kan bitu awak baraja mangaji dulu, ah. Alif date a, alif bawah i, alif dapan u. Ha. Ya kan? Ba di bawah satu titiak, ta di ateh duo titiak, sa di ateh tigo titiak. Ah, nan titiak-titiak tu ndak ado dulu lah kutiko turun. Kosong aja. Ah, diberikan oleh Allah kaum muslimin kepada manusia ilmu alat. Jadi, kalau Nabi itu kan nyo ndak pandai manulih doh. Begitu Al-Quran nyo bacoan, ya kan? Ah, didangan urang, disimak, disalin. Allah tu, Pak, kalau barih di ateh jo barih depan, nan mandahului Allah, tu taba mambaconyo. Tallah. Ya kan? Ha. Tapi kalau bismillah, kan barih bawah mandahului. Ndak buliah dibaco bismillah doh. Walaupun Allah tu taba hurufnyo, tapi dipengaruhi dek huruf jar, ba, bi, bismillah. Nah, ini, itu peraturan bahasa Arab. Orang beriman tu, Pak, ba mangko wali kalimatnyo tadi. Allahu waliyul ladzina amanu. Karano pamimpin urang baiman tu ciek sajo. Tuhannyo ciek sajo. Sia? Allah. Allah tu ciek. Wahid, Esa. Nah, tu mangko dibuek sinan wali. Kalau urang kafir, tuhannyo banyak, Pak. Ya kan? Bisa induak samangnyo, bisa gajinyo, bisa pitihnyo, bisa jabatannyo. Caliak dek Apak pukua 7 beko, ya kan? Tu barabuik urang saliang mandahului di jalan. Bab itu, nyo takuik ka talek manekan absen. Tanyolah ka urang karajo ko, aku indak. Tapi lah badariang-dariang azan Pak Asrin Manan di musajik, nan nyo datang. Ah, di sini, Pak. Jadi, sedikit saja perbedaan tauhid itu dengan syirik. Ya kan? Mangko takaja na ba-Honda, Pak. Talek manekan beko. Labiah-labiah kini jo iko lah. Ndak bisa disarayoan ka urang tu. Kena tu dikarek iko lo. Ko jari den nah, den talek bisuak tolong tekanan tek. Ha, ini bapak-bapak. Jadi, urang-urang nan tak yakin jo Allah, Tuhannyo banyak. Ya kan? Ah, mangko Tuhan banyak tu disabuik tagut. Bu, istri bisa jadi tagut. Istri kami laki-laki ko bisa jadi tagut. Awak lah ka pai ka surau, lah pakai kain saruang, lah pakai baju koko. Ah, kecek urang rumah, urang rumah ko rancak dari Manuara. Ya kan? Ah, katonyo, dah, tapi awak ka pai manonton. Ya kan? Uda kada salah salat tu beko Isya. Apo tanggai kain saruang ko baliak, batuka jo baju kaus rancak, mereknyo Megawati Soekarno Putri. Merek baju kaus tu. Atau pai nonton, ndak pai sumbayang. Atau istri lah manjadi tagut. Atau sadang urang azan tadi, ya kan? Awak mambasuah oto. Ya kan? Lah sudah lo urang assalamualaikum, basuah oto jo tu. Abih ko salat 6.30. Nan manjadi tagut aku tiko tu. Oto. Atau mangko istilahnyo, urang-urang nan engkar ka Allah tu, pemimpinnyo tu banyak, Tuhannyo tu banyak, ah, mako disabuik aulia. Ya kan? Kalau wali, cieknyo Allah. Ayo panggilan itu nan nyo turuik dulu, panggilan pemimpinnyo nan ciek tu. Sabab nan ka maitam mamutiahan, nan ka maagiah nikmat, nan ka maagiah siksa, nan ka mampabanyak rasaki, nan ka mailang rasaki, Allah tu nan bisanyo. Kan macam-macam karajo urang, Pak. Bisnisnyo samo, nan ciek lancar, nan ciek kurang. Timbua dangkinyo nan kurang, Pak. Baa caronyo urang nan laku ko galehnyo, supayo ndak manuka urang ka sinan lai. Minta tolonglah jo tukang sihir sagalo macam. Tapi urang tadi dek takdirkan dek Allah kayo, ya kan? Ndak mampan sihir tadi doh. Malah urang nan pai manyihir tadi, nan kadainyo samakin langang. Ndak ado urang balanjo ka sinan. Ya kan? Jadi, tidak mungkin bapak-bapak kaum muslimin, orang yang engkar itu, untuk dikabulkan permintaannya oleh Allah dalam jangka panjang. Ini. Kaum muslimin, kalau manusia memang yakin bahwa Allah itu yang pemimpin, itu nan wali, apo nan ka dijadikan Allah untuk inyo? Yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah mangaluakan inyo dari nan kalam ka nan tarang. Hari Sabtu patang, bapak-bapak, ibu-ibu, ambo diundang mangaji dek gabungan Majelis Taklim tigo kecamatan di pesisir selatan. Partamo, kecamatannyo Sutera. Sutera tu Surantiah, Taratak, Ampiang Parak. Nan kaduo, Kecamatan Lengayang. Nan katigo, Kecamatan Ranah Pasisia, atau lah dakek Lunang. Ari ndak taduah-taduahnyo ujan, ujan rinai. Tapi jamaah tu sabalun ambo tibo, nyo lah bakumpua di tapi lauik tu, di bawah pohon cemara. Pinus namonyo kini tu, yo. Masih ingat. Labiah dari 2000 urang. Salamo ko ambo wirid, sagaek ko, sakali tu ambo mancaliak jamaah nan samo jo jamaah Ustaz Samad tu. Labiah 2000 urang. Ambo tanyo, "Lai ndak baa ibu baujan-ujan ko?" Nyo pakai se payuang ketek tu. "Ndak baa doh, Pak Ustaz. Kami sajak bulan puaso maikuti wirid Ustaz di HP." Ya kan? Kini Ustaz amuah datang kamari sajauah ko, 5 jam mangko tibo. Rugi kami kalau pulang. Nan biaso foto sajo diliek di HP-nyo. Ah, kini urang ko bana nan datang. Anyo gadang lo ati ambo, Pak. Ah, katonyo, "Ustaz, mudo Ustaz dari dalam HP tu lai." Lah gadang lo iduang ambo. Ya kan? Ya kan? Mungkin di HP tu, apo ndak, lampu kurang tarang, ah, itam awak ninyo. Ya kan? Nah, itu. Caliak dapek rekam-rekaman tu, ado nan tarang tu, ado nan kurang jaleh. Itu. Ya kan? Nah. Para jamaah yang terhormat, kaum muslimin, tapi ambo ibo lo, ndak baranti-ranti ujan, ujan, ujan sangiknyo. Di kampuang ambo ujan sangik bacampua jo angin. Ya kan? Ado nan lapiak sambayang sajo itu kapalonyo. Ya Allah, masuaklah urang ko ka dalam sarugo sadonyo, ya Allah. Jadi, urang kalau yakin bahaso pemimpinnyo tu Allah, Allah akan mengeluarkan dia dari yang gelap kepada yang terang. Nah, oto nan mambawa ka sinan, oto odong-odong ko sia, oto nan nyo modifikasi tu, ah. Ndak tangguang banyaknyo oto tu. Kaum muslimin, bapak-bapak yang terhormat, lah sudah mangaji, makan jo kapalo lauak. Samba-samba tradisional pasisia tu, sudah tu lokan nyo randang jo paku. Ya Allah, ya Tuhan, ndak tangguang lamak. Ndak pai ambo mancaliak anak Ustaz Agusman baralek. Iyo babelok-belok. Atau ambo sampai lo ka baliau, ari Sinayan ni, ndak bisa lo ambo pai doh ka Mujahid, Pak Ustaz. Jadi, asa ndak datang ambo tu kalua daerah. Indak lo ambo kabulkan pamintaan urang di lua tu, baa lo tu, ha. Ya kan? Wallazina kafaru, orang-orang yang menantang Allah, kafaru tu menentang, Pak. Baru itu, atinyo ndak nyo bukaan manarimo aturan Allah. Tu mangko namonyo kafir. Tatutuik atinyo tu. Jadi, urang kafir tu nan tatutuik ati. Ha. Urang baagamo lain kan tasingguang tau. Manangih lo nyo, Pak. Ado di media sosial. Ndak ado dari kato-kato di urang Islam salain dari manyabuik kami kapia je. Nyo ndak inyo nan masuik kapia tu. Sadang urang Islam ko sandiri, Pak, nan maninggaan salat, bacolah dapek hadisnyo. "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah." Ikatan janji antara kami dengan manusia tu, kutiko ka ditiupkan angok ka badannyo, salah, kecek Tuhan. Di manusia ko sadonyo dulu bajanji jo Allah manarimo angok nan ka dimasuakan tu, sadonyo ka salat. Tamasuak yu Joe Biden, presiden Amerika tu, ah. Ha. Ya kan? Tu urang Piaman mah. Tibo di Amerika nyo tuka se Yu Biden. Nyo Joe Biden sabananyo tu. Ah, itu manarimo janji dari Allah ka salat. Tapi lah adonyo di dunia, hanyo ubah janji tu, iya kan? Ndak patuahnyo ka Allah tu. Ha, urang nan maninggaan salat tu, urang Islam sandirilah. Faman tarakaha. Faman, fa, maka, man, siapa. Maka siapa yang meninggalkan salat, batambah lo jo fa, ciek lai tambah lo jo qad. Faqad, maka sungguh kafirlah dia. Cuba bayangkan, Pak. Alo paralunyo tasingguang. Kafir itu artinya tertutup. Sadang urang main bola, supayo jan masuak se bola ka gawangnyo, nyo latak lo urang di lakang ciek, kiper. Itu jo hurufnyo tu. Urang ka pai umrah, jan baserak-serak, kainnyo di lua nyo masuakan kofor. Ha. Kofor panutuik kain, kafir panutuik gawang, kiper panutuik gawang, kafir tatutuik ati. Ya kan? Diamandemen lah Al-Quran tu, cek sia inyo. Bagi cek urang Piaman, sia ayah, eh. Al-Quran nan kanyo amandemen. Ya kan? Al-Quran tu produk Arab, cek. Nah. Tunduak sambang ustaz ko nan ngecek mah. Ya kan? Al-Quran tu lah jaleh wahyu Allah. Ndak main-main doh, Pak. Ah, kecek Allah, supayo awak tambah yakin, yo. Di surah Al-Baqarah se di ayat nan kaduo, ayat partamonyo kan alif lam. Bacolah ayat nan kaduo. "Dzalikal kitabu la raiba fihi." Kitab Al-Quran ko, kok lai urang waang, kecek Allah ka awak. Jan ragu ang, iko petunjuk. Kalau ang kalua dari siko, ang sasek. Itu mukasuiknyo. Di ayat nan kaduo ditulihan tu. Supayo dicaliak-caliak, ruponyo iyo mah. Lah nyo agiah tahu dek Allah. Asa kalua awak dari Al-Quran ko, awak sasek. Sabab Al-Quran tu kalau diikuti, nyo petunjuk. Bu, kini HP Android ko, ndak tahu alamat, diambiak Google Map. Iko kan buatan urang kan? Ah, diiduikan rutenyo, nyo tunjuakan. 100 meter lagi, belok kanan, ado panah. Ya kan? Kalau jalan ko sadang macet, nyo merah warna. Kalau jalan tu sadang aman, ijau. Ya kan? Ah, beko lah tibo di tampek tujuan, ya kan, belok kanan. Yang anda tuju terletak sebelah kanan itu. Ndak sulik doh. Kalau ado nan gak salah programnyo, ya kan? Ah, Google Map nan asli nak tanyo lai, turun di ateh oto tu. Kan ado nyo di lapau Google Map tu, tu. Bu, di ma sajik tu, ya? Nan asli ditanyo lai. Tapi kok di Alahan Panjang ndak bisa doh, Pak. Ndak ado apo sinyal. Payah ndak mau dipakai doh. Tu ciek ado lah sinyal. Kan ado HP kini 40 juta balinyo. Sinyal rancak, HP maha, tapi ndak dibali paket. Lai mau iduik. Nah, itu nyo, Pak. Nah, jadi awak ko kalau ndak baco-baco Al-Quran, ati tu ndak melembut. Ndak bisa dipakai mengingat Allah. Karena apa? Ndak ada penyerahan. Ah, orang-orang yang menjadikan tagut tadi pemimpinnya banyak. Tu mangko di sinan aulia. Kalau tagut tu nan mamimpin urang kafir, nyo pangan urang tu. Yukhrijunahum. Kalau Allah tadi yukhrijuhum. Baa mangko pakai nun sinan lai? Nan nyo kaluaan ka nan buruak tu banyak. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah. Ah, orang-orang yang kafir itu, aulia, dipimpin dengan banyak tagut. Mangkonyo kalualah di tagut tu, minan nuri ila zulumat. Dari nan tarang ka nan kalam. Kalau Allah pemimpin dijadian awak, awak nyo kaluaan dari nan kalam ka nan tarang. Kalau tagut, contohnyo itu tadi sajo. Istri nan maajak suaminyo manonton tadi, hanyo bukak sarawanyo, hanyo tuka sarawa lepis jo baju kaus, nyo pai nonton lai. Iya kan? Ah, kan nyo bawo awak ka nan kalam tu. Kalau ka salat awak, pasti nur bercahaya yang masuk ati kita. Kalau ka bioskop, ah, nan dicaliak tu mampangaruhi mental awak, Pak. Caliaklah urang main bola, Pak, padahal kakinyo lah asam urat, tapi dek nyo candu duduak di kurisi ko. Oh, tamasuak urang Arab, ambo caliak. Kan urang Arab tu manang patang ko dari Argentina kan? Oh, itu jo. Oh, aja. Apolah nan nyo sipak. Jadi, ah, nan ditonton, awak nyo pangaruhi. Ya kan? Sipak. Jadi, ah, nan ditonton, awak nyo pangaruhi. Ya kan? Nah, itunyo. Babaua jo urang panyisiak, awak pamaham. Nah, itu kecek Apak Buya Hamka tu. Ya kan? Duduak awak jo urang manggaleh minyak harum. Harum, Pak. Duduak sajo sinannyo. Ya kan? Pindah baun itu ka awak. Ah, kaum muslimin, dengan siapa engkau duduk? Itu kata Nabi. Duduak sajo caliak kawan untuak tampek duduak tu nan ka bisa mambawa ka nan baiak. Nah, kalau duduak jo induak-induak nan mambukak aurat, ya kan? Para jamaah yang terhormat, awak tapangaruah tu. Pangaruah mancaliak auratnyo tu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah yang terhormat, jadi tagut itu ka mambawa dari nan elok ka sansaro. Iya kan? Ha, awak sansaro tu 85% dek parangai awak. Walaupun strategi disusun sebaik mungkin. Tapi karano tu karajo tu salah panjang se, Allah bukaan ka urang banyak, itu bukan Allah maazab, Pak, maingekan, kok lai babaliak ka nan elok. Iya kan? Bacolah surek Sajadah. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun naru kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu adzaban naril ladzi kuntum bihi tukadzibun wa lanudziqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar la'allahum yarji'un. Kami datangkan di dunia ko dulu azab yang kecil untuk mengingatkan sebelum datang azab yang besar di akhirat. Iya kan? Nyo uleh di Allah di ujuangnyo. La'allahum, sabalun akhirat tu tibo, mudah-mudahan nyo babaliak ka nan bana. Buliah kito mandoakan si Sambo tu, tapi ndak mandoaan salamat dah. Lah banyak nah kasalahannyo, ya Allah. Garakanlah hatinyo untuak tobat. Buliah. Nabi Abu Jahal jo Umar bin Khattab nyo doa untuaknyo, samo Umar namonyo tu. Abu Jahal tu Umar lo namonyo. Umar bin Khattab, oh, Umar ko urang disagani urang di Quraisy, tubuah gadang, basilek santiang, bagak, wibawa tinggi. Ya Allah, masukkanlah duo Umar ko ke dalam petunjuk Engkau, ya Allah. Atu nyo gerak kalau lidah Nabi tu di Allah baliak, kok indak kaduonyo, ya Allah. Salah sorang dari Umar ko masuak Islam lah. Akhironyo, doa Nabi tu makbul, nan masuak Islam tu Umar bin Khattab. Dan Abu Jahal tatap mati kapia. Ya kan? Ah, sajak Umar tu masuak Islam, Pak, nan biaso urang Islam dek saketek baru maco Quran ko, kan mandok-mandok di tampek sasuruak. Ah, nan kecek Umar, lai lah sudahnyo masuak Islam, baru sajo masuak tu, Pak. "Ya Rasulullah, dakwah ini nanti kan akan engkau sampaikan juga secara terang-terangan. Sekarang kita mulai, ya Rasulullah, supayo nyo danga dek urang. Sabab Al-Quran ko diturunan jo bahaso awak, ambo raso sadonyo mangaratinyo. Kito bacolah kareh-kareh lai." Ah, sajak Umar tu lah ndak sambunyi-sambunyi maco Quran. Ya kan? Sabab Umar tu banyak urang nan takuik jo nyo, Pak. Bab itu, basilek ndak pernah kalah batandiang sampai ka Romawi tu. Badannyo gadang, satinggi itu kudo Arab, kalau nyo julai se kakinyo ka bawah, talepai ka pasia tu, kakinyo tu. Nah, jadi kalau kudo tu lah jalan, bajajak pasia tu, bara tinggi urang tu. Nah. Ya kan? Tapi perubahan yang drastis, mandanga adiaknyo maco Quran, jo sumandonyo nyo tampa badarah. Nyo, a nan kau baco tu aja. Walaupun badarah bibia sumando jo adiaknyo, tapi kaum muslimin nyo ndak gentar, ndak amuah nyo magian tu. Engkau najis, cek. Baruduak dulu, cek. Ha, baa ka baruduak awak alun, awak jolong apo baru? Jolong hijrah, ndak tantu ciek je lah. Nah, ini, itu namonyo minaz zulumati ilan nur. Nyo bawo dek Allah dari nan kalam ka nan tarang. Mangkonyo jan kito ponis-ponis urang. Iya kan? Nah, suatu saat dia dapek petunjuk, bah, masuak hidayah ke dalam hatinyo. Jadi, bagaimanapun beragam cobaan, ya kan? Dalam cobaan itu ado urang nan ka mambujuak, ya kan? Untuk malakukan nan salah, nyo agiah pitih, jan goyang iman mancaliak pitih tu. Sabab banyak na pitih indak ka abih dek awak sadonyo. Jadi, Allah, kaum muslimin, nan manantukan bagaimana kehidupan kita ini lahir batin. Dan jadikanlah beliau dengan istiqamah sebagai pemimpin awak. Mudah-mudahan nyo luruihan lidah kutiko ka mati mambaco namonyo. La ilaha. Itulah tausiah pagi kini, ya kan? Kalau kito taruihnyo panjang, kue ndak lo ado nampak. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.